Phli arni, dak Diphu arongsopi, Langkok ahithi along, Karbi aso areng ahut keso aputhak organize nangkok, areng ahut keso aputhak, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Diphu Medical College and Hospital along alangli aphrang Hello, patumi hajong, Diphu arongsopi Langkok ahithi along, jasemet Karbi ariso areng ahut keso aputhak birta nangke-en kopi koson pensi labangso incident kachetong lok ma lapen keso ke-un-e aputhak birta nangke-enji aphan pura, pini adap, non porphai thora minute. Hospital second floor alongsi dolo, labangso Karbi ariso areng keso. Alam non Central Hospital alongsi non dolo. Birta nangke-enji aphan. কেনেকুৱা হৈছে কণ্ডিশ্যনটো? কনচিয়াছ আছে পেচেণ্ট। অক্সিজেন দিব লাগে। কাম লাগে। অক্সিজেন দিব লাগে। CM sir orang deh. Special care কৰিব হা। ডক্টৰ। স্পেচিয়েল কেয়াৰ কিবা হ'লে মোক প্ৰিন্সিপাল ফোন কৰা নাই নেকি? ৰেফাৰটো কৰিব নালাগে। ব্লাড পালে, ডিটিবিআৰ পিছত এটা থিয়েটাৰ কেছ আনিছে। আৰু যোৱাকালি ঠিকে আছে। Mane, non abang ke ni doctor atum arjulo. Komji pusi pulo, neli mo. Hala doctor aphan pulo, principal aphan pulo, nang jongsi pine ke-un-e pulote, nang nangthan pin non, Guwahati dam me, pada ne chingkipo, pada minister aphan pupo, pada principal aphan pupo, loge loge pada tong pima kelang nangji ahongon ta dak nang klempo dak. La charli bom ma la. Isu ya dan ma. Nang la hem binong ya nanti. Diphu Rongpangbong. Diphu Rongpangbong. Oh. Nangli masih gambar la. Nangli bong. Hem binong ada, hem binong ada. Bagus. Matha ne mo pine pulote di. Neli mo na case ma lo ke hanon ke. Dam lap lo sar non ke. Tui japan kali semua dulu. Pine ne bhal ke doctor room na dolo jatuh. বাইদেউ, একদম যদি কিবা হ'লে একদম লগে লগে অলপ ষ্টেবল নহ'লে মোক লগে লগে ইনফৰমেশ্যন দি দিব। মই গুৱাহাটীৰ গোটেইখিনি ব্যৱস্থা কৰিম, এম্বুলেন্স যি লাগে। দে, দে, দে। অ, বাইদেউ। ডক্টৰ বাইদেউ। ব্ৰেইনটো ইনজিউৰ হোৱা নাই ন? ব্ৰেইনটো? এতিয়ালৈকেতো জাষ্ট ফেচিয়েল ব্ৰেইন লৈ হোৱা নাই নেকি? এতিয়ালৈকে আমাৰ জাষ্ট ফেচিয়েল মেক্সিলাৰী OT-খিনিত কৰা হৈছে। বাকী চব প্ৰচিডিউৰখিনি চলি আছে। এতিয়া sir, final information থাকিলে আমি ইনফৰ্ম কৰিম। MRI কৰাইছে নেকি? ছাৰ, MRI কাৰণে এতিয়া হোৱা নাই। আমাৰ ইয়াতে Langkok ahiki along. Non hep jong nanglitum aphan. Tuve lason matha un-epin, munthi un-epin laso isi kethedung, laso asai angdeng tuve dokoklo labangke ilitum a-Karbi aphan, Karbi lo kacharli asong along, tiripi along klembang abangphu aphan lang-ok kejor inut Kurja abangphu abangke apran ke-en-detji aphansi alangli keklemlo. Laso karjulong pen neli Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli toidunlo. Lapen aparta neli DC lapen ke District Commissioner lapen ke ako SP aphan phone losi haladak adim an ahumri damlo, athe tuve neli abang dak Diphu abang avedet, Diphu pen nangtan damjui. Lasi loge loge latum aphan hukum pisi lapen ke hala keklemvek abangphu aphan non ma arrest dam nangji lapen alangliphan arrest pen alangliphan loge loge aron ateng pen, law and order ateng pen alangphan court along case pebon pen alangphan phatek lapen jok un-epin attempt to murder laso case pi pensi alangphan ingnang nangji pusi neli hukum pi-etlo. Lapen tuve angbong pen nangtum SP, DC atum damlo, nangtum theklonglo. Lasi neli ahin pen ke aphrangsi ke lason keklem atum aphan neli ning aklong pen alangphan condemn lo. Lapen alangtum aphan ke lason amonit atum aphan ke lake Karbi Anglong aphan, Karbi Anglong dak kechak chedetji aphan neli kadokave arat atum aphan choningrilo. Lason inut banghini do-o, neli aphrang pen ta neli theklonglo, la aron re pen Karbi Anglong nangkedo, dak kachotiki amen pen ba beha bepar amen pen dak Karbi Anglong pen an kevang ason dopik. Lasi West Karbi Anglong atheklonglo, neli constituency along tame kheti keklem amen pen penang a-Muslim atum dak nangdolo. Nangdo pen neli laso Karbi Lo Charli Asong aphan choningrilo. Latum aphan dak ahemphu atum aphan kapechak chedetji aphan dak nangtum ahin pen organize ta, neli constituency ta do, Bithung along ta do, lapen ke ako, lapen anpar tame Kopili constituency, lapen anpar tame Amreng constituency along ta do, lapen ke Duar Amla constituency along ta do. Lasi dak Diphu along tame dak Toi Mirjeng Kro Karbi Lo Charli Asong Amei aphu alangli kaningje me-o. Lasi dak Diphu along tame Rongnihang malom Karbi atum alongle si alangtum kedo, do pen, alangtum do pen mo, aphi abangke thirdet. Lasi lason atum aphan kechak chedet nangji, kechak ke ilitum Karbi atum si kechak. Karbi atum chakpo, amen abangke dak beha bepar pen chenglok. Dak kachotiki amen pen, kheti keklemji amen pen si alangtum kevang. Lasi lason abangphu bangphi atum aphan kechak chedet nangji. La, specialist la Muslim atum, Muslim atum ke kevang, dak kevang chengji alangtum abangke dak ke adim aklong nangchiri ke lake, je dak pine kheti klem amen pen, bepar klem amen pen, anke alongle ke latum ke ave, alongle abangke ilitum Karbi atum si kepe. Along tin tame Karbi atum si kepe. West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong ta Karbi Anglong, Karbi atum si kepe. Lasi neli ningkan throksi ningkan nerkep aphrang lo, Karbi Lo Kacharli Asong atum si hangdet si kachiningri je, nangtum le ahemphu atum aphan pura ladak chak kechak chedetji aphan nangtum bor-itha. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ke, Karbi Anglong rules ateng pen, section 3 ateng pen, Trading by Non-Tribal Act ateng pen, alangtum aphan ke lake, lahai keklem atum aphan ke lake ingthan ponpo. Lapen ke non abangke pangthek paka paka pen pensi latum aphan beha bepar tame dak keklem adim klong kepi aphan itum bor-i ponpo. Lasonsi isi isi pen latum klembomlo, chuhet ta nangtum chinilo, Bokajan along tame nangchedandet. Ino, laso nangchedandet pen ajoine itum alangli katjuilo, kat sita aphi ako chiklo jonni aphi longthulo, lapen ke alangphan phatek ta benglo. Aron ateng pen non ta alangli jail si dolang bon, neli chinine sita alangliphan phatek bek longlo. Lasi lasonsi Karbi Anglong do-o atok ano tame lason bepar nangkeklem amen pen Karbi alongle alongsi kedo, Karbi atum alongle alongsi do, lasi ano kaprek alongle kali, Karbi atum alongle si do. Dak nangtum theklongji Rongnihang along tame, dak Karbi atum si kepe. Karbi atum alongle alongsi kedo. Lason atum si kedo, atum si ke mo pijo pijo ke alangtum ke dak do neli ihut si neli along kevang. Neli amen ke sungselo, Karbi a-leaders atum si Muslim aphan longle kejorji pu. A-leaders atum si. Lasi neli halaso ahut ke neli kroidundedet. Non inut banghini atum do, neli amen sungselo, sunglote lake arleng dong pusi ning lengthok ta mehang chero apot pu, lang ali le thu ta ke ngarkong chero apot pu, lasi neli pupelo. Lasi non neli puji abangke social organization lapen student organization atum aphan kachiningriji abangke, kachiningri abangke je la angtan pen kevang atum dak Karbi alongle along kedo, laso kedo abangke pekpedet nang, adim klong pekpedet nang. Lalo pulote itum dak local kedo atum, dak atum si jara asai angdeng dak klem longpo. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen non isi choperai ateng pen neli order ra pi-etlo je dak non ke mane aphan jongsi dak adim klong pekji pulote, ba longle phelang jongsi amen chelarji pulote, je dak Karbi Rong Asar Amei pen, mate Karbi Rong Asar atum pen NOC avepin pen ke ladak ke transfer un-e pu order abangke neli ARO office atum aphan lo thailo. Je no objection certificate ke Karbi Rong Asar atum pensi pinangpo. Latum pidet pen aphi si alangtum longle phelang laso ka-transfer ba kachojor kacholang anta laso abangke council asor lapensi klempo, lapen ARO atum tame laso angdeng abangke alangtum ta klempo. Lapen NOC longle pin pen ke mondol atum puno, ARO atum puno, revenue department atum ta laso asai angdeng ke klem kelo. Lasi lason tove ason lason kephonang ilitum a-Karbi Lo Kacharli Asong abangphu. Lo Kacharli abangphu det kali, akaprek kaprek atum ta lason mo non aphi pholok tahai ba phophedet tahai, si lason keklem abangphu aphan ke neli ahin pen ke sodak pen pimremlo, lapen ke alangli nohok le sudu tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum hukum pi-etlo, lapen ke DC pen SP aphan sodak pen hukum pilo, alangtum aphan nohok le do sitame alangtum aphan arrest pen phatek along kevekji aphan neli hukum pi-etlo. Sir, tove Bazar Committee Chairman ipu KSA pen chingvai-etlo, pini arnisi ke bojar bon nangji pusi kipu. Bon, pe bon nang lake, neli ahin pen thangnat ta kipunji alam ave, athe lake ningduk alamlo. ning kipung alam lo lake, anuttin ta ning punglo methang Karbi aphan. Elongle si nang eto, dak si ili alongsi dak beha bepar nangkeklem. Seta ako iphan si nangpangno. Lason atum aphan ke lake ilitum isi a-lesson pinangkok lake. Sir, question alam. Ilitum alongri along unregulated influx do. Lasi laso aphuthak ke La influx kedo ajoine pensi check and balance ke lake nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC ke lake dak rong asar aphan, rong Karbi rong asar pensi dovek nangji, latum aphan kechak. Lapen kechakche. Lapen ke alangtum longle phelang kipiji kapedo lake Karbi rong asar atum pen. Latum NOC dovek nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen neli isi along choperaisi. Lapen ke alo ke circle office ARO atum aphan pele-etlo. Lapen apar ke ningkan kethom aphrang lo neli tribal atum, mate inglong aso atum, awa, inglong aso atum jongsi mane non tribal aphan chopangrilo pulote, hala chopangridet pen laso longle phelang pen chenglok kadokave ale longdun-et nangji pu abangke, labangke nelitum ke longle. Je inglong aso, asopi chopangri pen, hala non tribal atum, Muslim puno ba non tribal atum, dak ke laso ale kelongji pu abangke, labangke, dak ke pi-un-e pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum cheperailo, laso ateng pensi, hala dak NC Hills tame, laso Dima Hasao tame, laso nelitum a-reference NC Hills along ta cheperailo. Ale doctor pen chingki keso der abangphu condition koson pulo sir? Non ako ke alangli doctor kipu ateng te me muchotlo pulo. Lasi tongsokot laso kachelangji aphan pine dawai daru ke akejoi pensi pipo, lapen neli CEM relief fund ahin pen ta lake si dak korte aphan pijirlo, tongsokot pen lahai pine ne kenamji aphan, lapen ke medicine pen chenglok treatment aguti ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi rapdunpo, lapen anpar tame dak un-elo pulote, nelitum Guwahati an tame, dak ba Guwahati kita un-e pulote Delhi an tame, nohok hospital mesen adim keponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi rapdunpo.